Reit, mae'n amser I apelio nesa. Dim cael I'r unig beth sy'n apelio wythnos yma. Ni'n chwilio am ap I helpu myfyrwyr. Yn benna gan bod Guto yn amlwg wedi mynd ar goll ychydig yng Ngholeg neu yn y Steddfod ryngolegol. Wel. Cyn i'w ddechrau gyda ti, Guto. Ar y nodyn yna, beth yw'r ap? Ap, wel. Di pam di bod yn coleg ma? Na, am gyfnod byr. Coleg bywyd. Coleg bywyd. Wel, o'n i'n mynd deall be oedd coleg bywyd am hir. O'n i fel, lle mae coleg bywyd? Lle mae? Drws nesaf I ysgol brofiad, sy'n credu. Wel, es I... Come on! Es I coleg brifysgol y Drindod Dewi Sant neu be bynnag maen nhw'n galw hynna'n dyddiau yma. Coleg bywyd. Oedd o'n rhywbeth, a nes I cwrs celfyddydau perfformio. A dwi'n credu, swn i'n creu apps, gyda ddim enw clyfar am hyn. Ydy, sut ti'n dweud, reit, dwi eisiau mynd I wneud y cwrs yma, sut ti'n sganio fo, a sa'r app ma'n deud wrth ti, be wyt ti siŵr o fod yn mynd I fod ar ôl wneud y cwrs, achos mae'r rhan fwyaf o bobl nath yr un cwrs y fi yn teaching assistant. Ddim byd yn bod fo hynna, ond jyst oed dwi, t'mod, a fel... Prifysgol Caerdydd, os ti'n gwneud Cymraeg, mae'r rhan fwyaf nhw yn cyfieithu. T'mod, beth dwi'n dweud? Hoffi. Cymorthu dysgu di'r bobl nes yn cael 20p yr awr am fod yn teacher, da. Ia, am wneud lot o waith a cael ei dalun yn wael yn efo. So ti di wneud cwrs... Pobl sy'n eitha galad. Ddim, ond dwi'n dweud hyn o ddim byd yn bod fo hynna o gwbl. Dwi'n gwybod bod fi'n bod yn lwcus, ond... Keep digging, keep digging.